Ja. Trána fór til Stróks. So eg var noyddur til at fara eftir henni, vesturá. Og nú er eitt at gera, tað er at sleppa sær heim aftur. Ikki so nemt at taka uppá, meðan mann skal ganga. Ai, ai, ai. So far so good. Ná, tað var so ein annarleiðis túrur. Ja.